Kone chinki nchiri gosoa monwe. Bono bono, tinkwaora, nki oyiete? Tokogenda paara oberie nyomba oberie amanyabwari paara Tiga okonya naende kwaora. kai. Ah wa. Nkwamanya gose na na namapera aya mpimete? Soa igoro gatu. Ng'aki okorina igoro buna ore gwero iga. Gwerararia. Ah wa. Inche omanyete ngokumia ebinto binde mogocha mwanya gokwana. Togocha twanya gokwana gose ekemanyererio mpaka gekwanwe kone. Kwani inki okobi inki okoebisera? Nebisire? Ah wa. Omenda eswali ndire ntete nkoborie. Ah. Bono tokoigwa nkoborie. Gose kwana gose ninyigwete. Ah. Onki onya kobwira ng'a ah. Ah. Wa. Bono goika omonye gokwana ah. Gose gose nimaete. Ah. Wa. Gose kwana. Kwana ogende ase kwana ndarakoborie lakini bono lakini okororokana okare fertile sana. Gose na ekemanyererio fertile ore gaki nyomba ende. Bono nki otete ngotebie? Alafu bono nkoborie aye naki bono ogokora gwacha kwabwata ende tari bobe. Bono gose inche inche nabo onde igo. Riria oroche okabwata, ekarwa. Naende gwakirire ake igo naende kwabwatire. Inche timaeti. Bono inche omanyete ninde nkumia sana, yaani ebinto binde yaani timanyeti ngai bikorwa yaani chikukunia ase nini eh, chikukunia ase nini. Ogocha gwakora aye mpaka Inche kwa- omanyete inche timanyeti. nachire gotema nachire gotema nachire gokora naki nachi araria kende nkeiyo. Bono nsinyire aye naki ogocha gwakora oroche moiso onde yarenge ororo ekarwa. Inche timanyeti. Naende bono iga yachire. Timanyeti ata. Bono naki naki to ng'aki oroche nki bono buna rituko riria mwachete korara na Ayubu, riria obotuko obwo bono mochiete koroseria omwana, nki oroche kwariete buya buya mpaka okabaigwa? Inche nama inche namete kwanza gose na omwana tware gochia Lakini inki kwariete? Tware nachiete toigwe buya bono, obe riria nomene nandosereti, Omena chirosirie naki? Omena chiria akabeka omosori. Ee bono ase eng'encho riria ase inche nonye nomogeni nachiete, ee na obokima, na avocado, na enderema. Nobo omena, obokima, avocado, na enderema. Iga enderema nero yagerete aya onsi akabera ime. Inche timanyeti. Gaki ee, omanyete bono, ngocha nakumia, okonyora omonto oria otaete ere abwate enda pi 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 pi. Ma bono yaani Tari kobwata. yaani eye na emechando yaani no mbono nyigwete ndusia iga, nkobeke yaani Otakong'a, nkwe. otakong'a buna bono gaki. Narosire Yaani okonyora omonto oria otaete Okorosa egento omaete. Eh? Yaani Ti. ndosete buna saizi ndosete. Nabo enga buna naki, okonyora omoiseke naro ororo, ere otagete asettle pi ataete anyore eboyfriend. Ee bono. Tari konyora, baria bande okonyora bagocharoka aba bacharoka aba bacharoka Manya. nabwo bakonyora. Eh. Bono buna aye gaki. Anyway, bono kende engiya ondatebe tiga ng'o nende narateme emiti eywo gwantebirie, obokima, enderema, Na avocado. omena, na Ome- avocado. Chimeno Omena chi- ebekire chi- omosori. Ee bono. Tiga ng'o naende narateme ndore naki nigwaki lakini, naende kegokora, ndaigwe buya sana omaete. Lakini omanyete buna aye oigwete Goika. buya sana. Yaya gaki eye nemechando gaki gesare ndosete gose nagotebi ng'wete ndusia iga nkobekere. Aha. Eh. Roche rero kwabwatokirwe mapema. Naki ngeki Aye nyomenda, mokobekerana. karakwana bono na mwao, Ah. tiga ndara Aratiga. ndararora ching'eni gochirora buna nagotebi enderema eyio nomena, nsoe nyomba Aratiga rende. kwanza. Eki Sawa ngeki sawa. mo- mo- Bono amang'ana aito togosemani, otete omanye inki tware gokwanerana. Okay. Eh? Amang'ana ya abasubati eh. Amang'ana ya ekiombe ng'a bono ebesa neye ekiombe are gonsaba ng'a moe. Amang'ana ya abasubati alafu ocha kong'imbora botuko eh. Gokwembora. Nki agokwemborera? Natiga. Anyway, sawa Natiga sawa. bono ngontangasa ore ng'a gokwembora. Togosoka. Togosoka omosubati agoita. Aye kora iga, tiga mbatige mokwane, omanye bono omogaka ogochire rero kende abwo. Sawa bono. Actually tari ere Ocha nare ontebie. tokwanera. Eh. Ah, eripoti naro neri. Okay, Yeah. sa naye nkorigie. Mm. Naye na nataka gokwana naye ake igo. Mhm. Naimara. Ya, eh, eh. Ngo Goika ntegerere. Ah, ah. Goika. Aya namang'ana Yaya. age sare na inche. Eh, eh. Natomwa gochia Nonye inche asare. ntwa- ntwabwate nkwana nere. Mang'ana ki ago? Otakoratoa chingaki Gose bono naende, gose bono buna nkorakobori, gose gesare bono nabekare, Inki ekio? buna aye na Ayubu. Yaani Tibwete yaani kila omosacha. ase ore yaani o- okonya gondoubt. Igo tori gochia kwarakwana na osoro, nanye Bono kogodoubt. nanya na osoro onya kwanya gocha kwanya kwanyora nere kera Kara chinsa kera tiga chinsa. ndaigu nki agontebia ngokorigia inde tokorere Nachi, enkwana eyio. nachire naende, Iyeka ching'eni bwango. naende ogende omenye. Iyeka ching'eni bwango. Omosubati gaki ngocha gonkora are Yaya gaki. tagokora omanyete nare komoboria. Ngocha kong'ita are Omae- pi iga omaete- moche amatanga momo Yaya omanyete ayio bo, igo Ngokunde oranyore ekiagera ing'ende kia ekomokora Nyasaye. igo. Inche Ndaki nare eye bono. komoboria naki, ng'aki ere bono agokora mpaka oche obwate ende omanyete na inche. Ekeene pi inche ende yansinyire gesare, yansinyire pi, Yaya, yansinyire bakore pi. naende oyo Gose bakakare omomura. ngokunde. Oyo, oyo okomokora okorigia bakakare omomura. Ebirengererio nkong'ita bire gesare, Nki rigereria ogokwera? buna nde. Nki ogokwera? Yaani kila rituko, kila rituko. Aye kwanya kobera nyomba, o- o- totebe origire ching'eni ache akonyore nyomba, oigwe ng'a nkwomana aria, gose aye kwanya kobera nyomba omoteire ere omong'ina tiga nara omanyete nonye Naki tosumbuane orabere na osoro. nyomba na esirimbi. Gose naye Naki ora- okomosumbua. How sure are you eti buna ninche nkomosumbua? Go- goika oremere Ekeene gento ki obwate? gwasimegete aa. Ekero gwasimegete ngwasimegete, inche namenyete na moiseke ominto nere orenge gochanda igo. Bono goika oremere, nabo arabwate nonye botuko aimoke achake kogoita chinkundi, oyio na omwana osaba Onde bono. mairi gaki. Nabo araboke botuko agote ntete ecabbage, oyio na omwana osaba. Nabo araboke botuko atebe ntete ice cream, oyio na omwana osaba bakoenda origie. Nyasaye ominto gaki onde mairi. Yaya. Onde mairi gaki. Abwo aro bakamotete Rigereria, egekogera. rigereria. Ya, Noche, pole, ang'itete pole. botuko rigereria buna nde. Aiee. Onde Bono mairi aye gaki goika ngokunde. oremereri, kora naki. Ntete gaki onkonye, nkonye gaki Bono tiga ebirengererio. ngotebie, aye bera nyomba, obere nonye na amatuko atato iga, riria bono orore naki ago behave, omanyete obere no nyomba nere kera ensa kera ensa iga, inche nagotebia iga tokonyora mokwomana. Gesare natemire ebi bionsi mpaka nonchoreiri. Nkosoa Siku nyomba nkobera ore mapema nyomba? kabisa gaki. Ekero gwachire nki okomoretera, ritang'ani nantebia tari korinyama, nkoigwa are oria enswe eye, obwomene obo, amanagu aya, chinsaga echi, esukuma okonya komoa rioka rioka onye komorokia. Anchera naki esare natemire. Eh, korwa omochakano inche na nabwate amagoso, lakini ase ekero bono iga natemire Neri atara nonchoreiri accept gaki naki, natemire. aa Ayubu, neri atara accept naki, nkwabwate amagoso bono gwoonchoreire. Bono kagocha korora ogwoonchoreria oko kwago, nochore buna mokoba buya. Ene lakini inche bono, narengereretie estyle eng'ao, Ng'aki ekeene eke naki kwarengereretie? nakorigeire iga. Eki Timanyeti naki gose nonkonye kwaregondireria? ebirengererio. Nki eke? Inche ndoche ndeye, nkondeterere obokong'u, Bono gwataka ng'a. nkondeterere obokong'u pi gesare, nkondeterere obokong'u. Kwarenge gwancha, ase ogwancha kwao, onkonye. Nono norae noroche estyle lakini nasumbokire ma, Nagotegereire nki otete mambia gokonya. nabo orabe okonyore nore okogoro nkoiyo gose okoboko nkoiyo, nkonkore are. Ng'erese nki otete ngokonye. Nabuga, omanyete aye na omong'ina bwa ekenyoro eh, nomanyete ebisoero, kera ebisoero nabo oramanye ebike gose bionsi. Nabuga. Motware kende aria rende ning'enda kimorutore tonyetiachore ase ogwancha gese ase ogwancha. Osaregete omotwe, niga riango iga chinyigo chiasarekire. Ah kimbia Eh? ndore gaki amabera. Nomaete abakungu mbarenge bare isiko iga bakorigia omwana batanya konyora. Nomaete na emiaka erenge namanyire nosoro totaranyora omwana. Oyio naye lakini inche nanye. Nomanyete abanto mbarenge batagete barore nonya nende eyio kere ororo baigwe buya. Eh? Nomaete abanto korusia bare oborito bakwo. Bono Eh, nomaete abanto korusia bare oborito baborwa omwana. Nkonsomera ore bono. Kira. Nkonsomera ore bono. Kira. Yaani nache ase ore onkonyere. Kira Bono otige kiri. gonsoma. Kira. Aye. Nomaete mambia na mambia ende norusie ende onyore nere oyoka omwana nere oiboka kwabwate ime yao. Eh, nomaete bo? Igo bono yaani mwasoire ekiombe bono emotete mo Tari ekiombe. Aywo monsabirishe korwa ntegerere. ekenyoro eke nku tari bo? Ntegerere nkoborie eswali. Kwanya koba omwana Gocha onyarete gocha kira. gocha ase ore estyle eye iga Nkontegerere igo ore naikire ogende buna engori. gwacha. Naikire engori gaki Nkontegerere Nyasaye ore nkonye. ogende buna gwacha. Noma kwanya koigwa omwana onyagete orusirie enda okure? Ore aya, kwamorusirie enda eywo okure, inki ogotebia abanyene? Number two, kwanya koigwa omonto orusirie omwana orure mpaka na erirara mori rionsi tata tari konyora mwana? Eh? Bono naki otete gonkora? Eraba igo, nki oratebie bono nki oramoconvince aro bono monywomaine bono moikaransete morigereraneti mwana taiyo, nki moratebani? Eke nabo Nki togotema enchera ende moratebani? yonsi ekero Morateme enchera ende yonsi ogenda koreta omokungu omong'ao omore omoretere, eh. Nkonye gaki gesa. Bono ntete ngotebi iga, egento ndagotebie gioka, yaani advice ndakoe, omoremereri mobere nere, gose ogende ang'ao. Omanyete rende ekero ere enke bado nabo egosumbua igo, ogende ang'ao, omenye ororo origie chibesa, aye kwa keria agotebia ng'a ntagete koria eke, kwamoa, ntagete koria eke, kwamoa, neche ike ase ekomorosia nonye nere atake gokorora ang'e na ase are. Sawa onye Eyio ne ere na advice yoka ndakoe. Sawa, advice eyio teri mbe lakini rende, etogenda komotebia lakini genda omokwanere naki. Tiga Ayubu arigie egasi isiko, arene oyio Eh, buna eki bono eh, agokwana. abwo bono ngotokia ore Oborende buna sense. akwana, lakini Abwo? gaki nerire gaki rigereria buna ande. Abwo ngotokia ore sense, bono nabo nkoenda mokwanere, Genda aba nabo omokwanere gaki. nkogo connect gochia mwa oyonde moino iga aria. Yeah, ayego. Ega. Mbuya ndose. Kara, ah, karagenda kero, karakwana na sa. Ah, naigure aye. Karanda. Ngokorigia inde, Yeah, eh, ngokorigia inde aye. karanda. Inki osoro? Nyasaye tari bobe, nategerere buna mogokwana na Ayubu. Igo yaani obwate baka advice okoa abanto buna bako bakore bakorenda oborito bwabo. Ng'ai okorusia amang'ana aywo ng'ai omanyerete, omokungu nabo aratake kende gionsi botuko, omokungu nabo aratake nagoaka nagoaka tokong'ita to- to tokombeka nyomba nong'ita onye ng'ai ng'ai okorusia bono advice eywo yonsi. Bono osoro, otagete tonya koinyora amang'ana aetire? Nakoboreti nakoboreti riswali omanyete nkwanya koiraneria, nakoboreti ng'a nomanyete ng'a kero kende nabete enda, enda eywo ekarwa. Naigwa ebinto ogokwana igaa naki Inki rende bono okomboreria naki riswali? kwaminetie ng'a yarwete ekarwa ne eki gwateba gose ne ri- ri- Yaya. rirarera moyo. Yaya. Togontebia onye nekeene manye ng'a nabo ere igo. Ekero ende ekorwa ne ekero ekorwa ne rirara mori, monto takoba naende morito. Kwaigure? Bono nari riarwete manye ng'a nari ritaiyo to- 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 Naende eywo egohappen ekero omonto arusigwe bobe, ekero omonto arusiri, yare tari eyare korusigwa. Onyigwe naende onyigwe. Igo bono kere gese ng'ai otenene nontegererete. Igo ndiarwete nari riaria. Ndiarwete nari riaria. Tingokaneti yaya. Tiagontogora riria ngokoboria rinde egento kia maana iga iga. Tingokaneti yaya bikone. Ase kwarenge gotegerera amang'ana ayio kwansa otakeire ogende oyeiranerie aye bieka. Gesare Inche tindi tiga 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 gonsera buna omonto bono oroche ng'a igo tindi ngokoboria bobe bono. Gose nainche ning'umiete buna omonto. Bono esababu ya okomboria ayio onsi nere. Ase eng'encho kwa kwarure chiadvice buna omonto omanyete ebinto bigenderete Of course ase. lasima ng'a advice bare na abana abake bagokina bono iga. Bono aye omonto. Oibete ng'a oyi omoiseke ominto narenge nyomba arenge morito, tinare korora binto agwetera eh. Ah, karatiga omoiseke omino ontebie aye yarwete na egento eke. Twateba ase Ekero ase twachire ase omonyagitari, onya kogotebia ng'a ndisaregete. Gose agoteba ng'a naende noche noche orwarigwe noche okorera Eeh, inki rende bono otakogobera patient? Nyasae inche nire patient naende nonye naende omanyete nabere patient. Inki rende bono okombuna? Igo bono ebinto biria kwaigwa nkwa advise Ayubu nabio okombuna? Omanyete moono, naende naigwa okomotebia ng'a onye mbakonyora mwana nigo agocha koretera nigo agocha koretera nyomba ere omokungu onde, igo nomanyete ng'a ebinto ebio nabo bigokorekana taibo? Bono tora nkwanya kondetera, nkwanya kondetera bao banchiri na abana eh, torandetera moraa na abana, inki otarandetera? Bono Eh? nka toragenda saii intwe omokungu nare Inki akoro? aa, inki otarandetera? Nkokoreta Eh? gose ngo bagoeta iga Malipo bagoeta. ya ogotanyora omwana naro ayio. Ndakoboria bono igo ng'o okareka? Omokungu ki oreka bono igo? Aa, tinakwanera ka, lakini nkwanya kobareta ka. Bono onye Nanya taiyo. korera mwana omonto nka, inki otagete kong'inyoreria ebinto? Inki otagete kong'inyoreria ebinto bietire? Nanya Gose- korera mwana omonto. Noroche ende yane, roche buna onye roche iga, nere capable kobogoria omwana. Bono rero ntete ngotebie esiri, tari ng'a nsinyire kobogoria omwana ogocha oyo, tindasinye komobogoria, nintaramake edecision. Toramake decision igoro yane, gose are emiaka yonsi iga ne decision toramake. Bono, erengereria, erengereria, manyana naki decision ki ntakeire komake, manyana naki nkayiga iga ogwerete ntakeire kogororoka, tindi moriri, ninchiete ekerasi kia omonto.